sé díomhar golóir mar espris, well tá ja ré an is dói agus tús tan inspirad agus nuair hagan an inspirad bín tú sin an písa a pléisiirthe. Thagann Biddy Jenkins in meisce na gras there agus bíon Seán Reardon a caiint faoi yetch, so getch na filíochta sin rud sort a vegan tú agus a wasclíonn tú. Níl smacht agad ar sin. Tarlíonn sé nuair tharlíonn sé, tuci sé nuair thuci sé, ní héaglaat é a bhealú agad, tá prohí pinan agus tá sin an tábhachtach sin an obair dhéanann tú rihré chun de sciil na teanga Orberts nó chun tuiscint bheith agad ar bheidrachtaí agus ar beidir timchaint agus bailí le rudí a chur níl seachas iad a ragalum. A an inspirad hain ní dólam gur asad sa hagann sé is dói gur rud a bhúlann tú san éit ar chlí. Tá sé sin an fléisiirthe. Go handú dús a tarlíonn sin ar tá mé siúil, nuair tá an corp Johnny Rodigan agus an cleagan ar siúil Johnny Rodigan eile. Agus cai tú, tá sé tugad bhí dear go caiithí tú an deis a haping ar hagann sé. So má hásin tú má hagan smuoinú nó sáil nó líne hagad agus man an lecan tú leis an deis sin I má sé le siúir. Agus ní bheith feic ach cineal mar bheith sketch sin Rodigan an. So tá sé antáhachtach clí leis an rud a hagan hagad agus gahall rud a chaithí rappa six ra nó tá chun é seo an inis. An dara ré, an dara gné na an agrahracht agus tá sé sin peanmhar agus fada ní bhíon créacar bí leis agus is skill faoi leich é sin tá bhfuil an gnáí tú baríochta, tá bhfuil an nachneanú tú golóirde, tá golóir fellí agus is geall le iirecht arf a gach pís is scríbann siad agus ní hiigi siad riamh an locht agus an séhrú a dí. So sin cean duna cinil na Jackartí am le hagaraachtaí anú ar hiar chuoine eile gan áras ní maiile in bí go bhhaid tar locht ar rud a scríb siad is cinil tugann Biddy Jenkins in postnatal glow, no postnatal halo rud igen mar sin ar an dóibh bhreatan tú ar rud uair a scríb tú bíon tú faoi réocht aige. An sin tá an dara sort buil an go méid tú rohéir, go méid tú rohhadaí agus go marú tú an rud atá beá an tasc gur fic tú cosgurú tú útmáil bareacht le facail. So tá an tíú sin an Jackar agus tagann sé le filíocht bhaile agus le bheitdíon ar tain is dói ar bhealach criticúil agus ar bhealach machach chumáid mu sé seo anrach mu sé teachún chrí nó ma tíir go géir a bheith is dói sin an bhain cheist.